Góðan daginn, kæru samnemendur, deildarforsetar, rektor og aðri gestir. Það með sannur heiður að fá að tala fyrir hönd nemenda í HR hérna í dag. Þetta formlega í fyrsta skipti á æviminni sem ég held svona ræðu, svo skulum vona að þetta gangi bara vel. Síðastliðin 2,5 ár hef ég verið nemandi hér í HR. Þessi ár einkennast af alls konar tilfinningum. Ég byrjaði HR-göngu mína hausti 2015 sem mjög stressaður og kvíðin busi. Ég var nýútskrifuð úr Verkmannsskóla Austurlands sem lítill og góður skóli í Neskaupstað. Fyrsta skipti sem ég steg fæti inn í HR var fyrsta skóladæmin. Við sem vorum að byrja fyrsta árið í sálfræðinni áttum að mæta á nýnemafyrirlestur. Þar var okkur óskað til hamingju með að hafa komist inn í HR, að það væri alls ekki sjálfsagt og mörgum hafi verið neitað inngöngu. Því var okkur sagt að njóta tímans á meðum værum hérna og nýta tækifærið til þess að vera bestu nemendur sem við gætum mögulega orðið. En ef það var eitthvað sem ég kunni ekki frá framhaldsskóla árunum mínum, þá var það að vera góðu nemandi. En hérna fannst mér að hafa tækifæri til að byrja upp á nýtt, með hvítt blað eða tabula rasa eins og sagt í sálfræðinni. Mér þótti þetta allt mjög hvetjandi og ég var staðræðin í að standa mig vel, en líka njóta og lifa. Hvernig ég myndi fara því, hafði ég ekki hugmynd því ekki mátti ég missa af öllu hinu skemmtilegu sem var að vera, eins og bekkjapartíum og vísindaferðum. En ég lærði fljótt að jafnvægi og hinn góði millivegur greiðasta leiðin að árangri. Ég fór líka að taka eftir að mér fannst aldrei leiðilegt að mæta í skólan. Mér þótti það frekar vera forréttindi að fá að mæta á hverjum degi inn í svona flottan skóla og sitja fyrirlestra hjá svona góðum kennurum. Ég fór líka að taka eftir að ég fekk bestu einkunnirnar í þeim áfengum sem ég þóttu skemmtilegastir. Það hljóma kannski augljóst, en ég lagði samt alveg jafn mikið á mig fyrir alla áfangana. Ég ákvað þess vegna að mér myndi finnast allir áfangar skemmtilegir. Jafnvel tölfræði, sem hefur alltaf verið erki ofunni minn. Þegar ég fór að líta á allt námið í gegnum þessa jákvæðu linsu, gekk allt miklu betur. Jákvætt hugafar eitthvað sem ég tel að geti koma manni langt í lífinu. Það alltaf hægt að sjá eitthvað jákvætt í öllu, sama hvað bjátar á. Það bara miserfitt. En talandi eitthvað skemmtilegt, próf, lokapróf, þessi orð hnýta hnút í maganum á mér og hafa gert síðan ég var 8 ára gömul. Prófkvíði hefur fylgt mér í gegnum alla mína skólagöngu og ástæðan fyrir því af hverju ég naut mín aldrei í skóla. Að taka próf er hluti af háskólanámi. Ég hef þurft að sætta mig við það. En með hjálp námsráðgjafanna og kennaranna hér í HR hef ég lært að breyta því hvernig ég horfi á próf. Ef ég hugsa að þetta próf sé ekki próf heldur verkefni, það strax minna kvíðaveikjandi. Því bara orðið, próf, lætur mann halda að það sé eitthvað hræðilegt í vændum. En próf eru ekkit annað en bara verkefni. Síðan því ég læri fyrir þetta próf, ef ég hugsa bara að ég sé að reyna ná að skilja eitthvað efni, að fræða mig eitthvað efni til þess að ná að skilja það betur, en í staðinn fyrir að rembast við að leggja öll þessi smáatriði á minnið, minnkar þessi kvíðatilfinning ennþá meira. Síðan, með reglulegum jókapásum inn á bókasafni, eða fúsball og dýrindis kvöldverði, frá Dominos hefur smám saman kvíðun minn
minkað og horfið. Í mínu námi eru líka margir áfangar sem ekki eru með lokapróf. En það sem mér finnst einkenna HR hversu mikið kennararnir eru með puttan á púlsinum í sambandi við kennsluaðferðir. Mér finnst við, nemendurnir, fá tækifæri til að sýna þekkingu okkar á fjölbreyttan og skemmtilegan hátt, bæði með einstaklingsverkefnum, hópverkefnum og starfsnámi. Ég held að ég geti sagt með góðri vissu að ég hafi talað við alla sem eru með mér í bekk. En það vegna þess að umræðutímar og hópverkefni eru tíðir viðburðir. Það líka þess vegna sem þótti alls ekki erfitt og eiginlega óumflýjanlegt að eignast vini. Það ekki möguleiki að vera alltaf kurteis og ekki maður sjálfur á löngu verkefnatímabili. Þess vegna held ég að vinirnir sem við eignumst hérna munu vera vinir okkar áfram eftir útskrift. Þegar ég lít tilbaka á tíma minn hér í HR finn ég fyrir miklu þakklæti. Til háskólans fyrir að hafa samþykkt mig sem nemanda, til kennarana sem hafa kennt mér krefjandi og þungt námsefni á skemmtilegan og fjölbreyttan hátt, til vináttunar sem ég hef myndað og til starfsfólks HR sem ég hef oft þurft að leita til og þau hafa í hvert skipti sínt góðmennsku og hjálpsemi. Við sem erum nemendur í HR erum mjög heppin. Nám alls og bara því miður ekki sjálfsagður hlutur heldur forréttindi. Þess vegna ættum við öll að stefna á því að vera bestu nemendur sem við getum mögulega orðið. Takk fyrir mig.